Iddana bârâmpa? 4 bulân 10? Adâ, la ollè 2 bulân la WA-an bân lakèna. Dâ' emma ri'-bâri'na sè nangès dâlla bârâ matana, ro. Aduh, lalakèya polè. Lalakèya polè. La nemmo panompang anyar. La nemmo panompang anyar. Ta' sesuai bân. Mangkana, can rèng Madhurâ lebur. Ghulâ sok maso' akal, yâ. Dâri macam. Mon bâdâ rèng matè lakèna, mon nangès ro cè' sarana, kas marè. Iyâ, Jan, iyâ. Kèng mon ta' patè nangès, Jan, abit. Dhâddhi mon sè dâ', dâ', Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Amin ya mujibas sa'ilin. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, para pengasuh musholla, para pengurus takmir-takmir masjid sekitar dhisa bân kampong ka'dinto. Yang terhormat Ketua Ikatan Lingkungan Pemuda Tanian Lanjhâng, Dusun Kebunan Sera Tèmor, mènangka pamrakarsa acara è sore arè samangkèn. Sadhâjâ para rabu, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kita bersama sangat parjhughâ bân kodhu alaksana'aghi sèttong papakon kaangghuy mabânnya' sokkor ka Allah. Kong-langkong, è sèyang arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan menyaksikan satu kegiatan penting dan menurut saya bersejarah, di mana ada komunitas pemuda lebur ka kegiatan kabhâghusân. Karena di dalam beberapa riwayat, na'-kana' ngodâ ka'dinto kaprana è dhâlem kaodi'ân rè sabbhân arè, panèka bukan kegiatan positif, tapi justru na'-kana' dhât-ngodâdhân ka'dinto bur-leburna mapaddhâng siapa dia. Anania. Ini saya. Karena kalimatnya ini saya, maka ta' nèng bâlâi. Jadi, apapun kata mereka, yang penting inilah saya. Jadi, sèra'a saos sè malaè, ta' kèra kèdingngaghi. Ka'dinto kaprana. Tapè bilâ bâdâ na'-kana' dhât-ngodâdhân melakukan satu hal yang positif, ka'dinto berarti sesuatu peristiwa yang bersejarah. Kaulâ ta' kasambu' mon bâgiyân kelompok seppo mabâdâ pangajiân. Biyasa. Cè' lebur-leburna polana la para' molèya. Omor sanapa seppo ka'dinto, Kè Musleh? 40 ke atas. Karena 40 ka'dinto termasuk balagha asyuddahu dalam Al-Qur'an. Dhâddhi omor 40 ka'dinto umur dewasa. Dhâddhi na'-kana', remaja, dewasa. Mangkana bilâ la ampon omor 40 ke atas, jhâ' la-pola. La maghribhâ. Mon parlo la assalatu wassalamu alaik. La para' compet arè. Mangkana mènabi dhimèn ka'dinto, mènabi ampon omor 40, sudah membatasi diri dengan kehidupan sosial. Sudah masanya untuk menghadap kepada Allah, dzikirra, ibadana, sajân ètingkattaghi polana la para' molèya. Sèngghâ bâdâ kalimat, "Wa man balaghal arba'in wa lam yaghlib khairuhu ala syarrihi falyatajahhaz ilan nar." Sapa bhâi sè la dâpa' ka omor 40 taon, tapè kabhâghusânna ta' alebbiyân bân kajhubâ'ânna, maka orèng jârèya yap-sèyap sè maso'a naraka. Hadis ka'dinto ènukil, èdhâbuwâghi sareng èsabâ' nèng è kètab Al-Imam Al-Ghazali nèng dâlem kètab Ayyuhal Walad. Dhâddhi bâdâ orèng dhât-ngodâdhân anya-tanya ka Imam Abi Hamid Al-Ghazali tentang beberapa permasalahan hidup dan bagaimana harus hidup, bagaimana menyikapi persiapan diri untuk ke akhirat. Surat-menyurat antara santri dan kiainya kemudian dikumpulkan, jadilah kitab namanya Ayyuhal Walad. Ternyata, para rabu, omor 40 ka'dinto rawan, ka'dinto dewasa. Sebelum 40, mènabi pas mabâdâ sèttong kegiatan positif, nèka luar biasa. Walaupun, sekali lagi, walaupun omor ka'dinto tadâ' sè bisa mangghi'i jhâ' omor bârâmpa sè matèya. Tapè kaprana bilâ 40, ampon yap-sèyap. Karena menurut Ghustè Kanjeng Nabi, omorra ommat Nabi Muhammad ka'dinto, ommattèpon Nabi Muhammad antara omor 60 ka 70. Dhâddhi, mon omor 40 la korang 20 taon, mon omor 70 la korang 30 taon. Dhâddhi, semma'an ngadhep tèmbhâng odi'. Dhâddhi, semma'an matèna tèmbhâng odi'na. Ka'dinto kaprana. Ya, parkara bâdâ sè omor 90, 100. Ya, laèn jadi kayak. Berarti ghânèka bâdâ paparèng khusus dâri ajunanèpon Allah. Cuma siapa yang paham dan siapa yang tahu. Kong-langkong samangkènan ka'dinto ampon dâpa' ka sèttong zaman sè ca'èpon dân kaulâ zaman terapas. Betul? Na'-kana' kènè' kabhuru sè towa'a. Kalabân bâdâna HP. Dhâddhi maghi omor kabhuru sè dâpa'a. Bilâ ceppet buwâna, ceppet èpoghârâ. Tapè sapa sè bisa nantowaghi? La, la tai-santai bhâi. Mon jhât la dâpa'na sibuk, sibuk. Jelas? Mon la kadhung toju' nga' kaulâ panèka, la kadhung ètemmo jhâ' narèma'an onjhângan bân segghut èonjhâng. Iyâ, la pagghun èonjhâng. Bânnè pas kaulâ ngoca' saporana, kaulâ ingin membatasi diri. Kaulâ tai-santai bhâi ngala' sèttong. Ta' bisa. Jhâ' mon teppa' ka kanca pal-pal. Èkabâlâ tadâ', pagghun pal-pal. Pola mè' bisa. Pola ta' bisa nèka, pola mè' sanèka. Jhâm nèka pon aèsè, pola mè' jhâm sanèka. Mon teppa' ka kanca pal-pal. È bâdâ remma. Hah? Padahal Bâdâ dhâbu, "I'lamu anna hawaijan nasi ilaikum min ni'amillah." "Anna hawaijan nasi ilaikum min ni'amillah." Taolah kalian, "Anna hawaijan nasi ilaikum," kalian itu dibutuhkan orang, "min ni'amillah," termasuk nikmat Allah. "Fala tamallu," maka kamu jangan sampai bosan mon èkabhuto orèng. Jârèya nikmat dâri Allah. Tako' èbâlik pas dhâddhi musibah. Empèyan nèka bhuto ka ghulâ, ghulâ nèka bhuto ka empèyan. Èkabhuto orèng nèka nikmat, jhâ' la'-tola'. Lesso. Biyasa. Jhâ' aja. Ghulâ ghi' buru dâri cabbhi, yâ. Dâri Tellang. Abhâjâng è Sorogi, matareddhep sakejjhâ' è attas motor. Langsung bâ abhâjâng. Bhâjâng langsung ka kanto tampanè. Molè marèna. Molè nèka biyasana pas bâdâ tamoy sakejjhâ'. Kadhâng ghulâ pas ngètek, ghulâ andi' kamar pangètekan ta' èkabâlâ'â. Ngètek ghulâ, Bang. Dâri payana ngètek ghulâ. Dhâggi' bâdâ maghrib berangkat pon. Marè pangajiân dhâggi' toron istighasah kol 12 malem. Lagghu' pagi mangkat polè. Pokokna pompong èkabhuto. Jangan pernah bosan. Mon abâ' nèka lesso, ghi' bâdâ sè lessowan bân abâ'. Pasèra? Ghustè Kanjeng. Nah. Sala adâ' pa-napana bânnè pas èberri' Aqua nganèka. Bânnè pas èberri' larutan cap kaki tiga. Nabi Muhammad lambâ' entar nèka jak-ngajak ommat tadâ' wâ'-buwâ'na satoghellâ. Bâh. Iyâ, mon bâdâ wâ'-buwâ'na mangkèn è attas ghâbây napa kèya? Jhâ' ghulâ ta' ngakan, ka? Betul? Èngghi. Ya, jadi, empèyan bâ' ka asem malolo. Dhâddhi bhânta ghulâ sanggup nyinggung. Enten. Para rabu sè bâdân ghulâ molja'aghi. Ghulâ hadir ka tempat ka'dinto ghi' buru èjemput, dâpa' ka ka'dissa' bânnya' hidangan, èhormat orèng. Nabi Muhammad dâ' sè ngormat lambâ'. Justru Nabi Muhammad èkamoso. Dhâddhi mon abâ' aromasa lesso, wah, bâdâ emma Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana jâèpon mon terro dhâddhiyâ orèng sè paraddhu ka Allah, dalam istilah baku kèng bâk berrit nyamana wallina Allah, kodhu siap aladhini ommat Nabi Muhammad makè lalessona dâ'. Oh, sè berrâ' kan. Berrâ'. Ya, jâ-kajâ. Obat rèng-sabhârâng è dinna' rè. Èngghi. Larutan bâdâ anu, bâdâ ghi' obat, ya kan. Mon la paya, la lesso. Bânnya' pajhât poso-popo. Dhi'-majhâdhi' sènga' istirahat jâgâ, kowa. Èjâgâ istirahat bârâmma mon la dâpa' ka bâktona. Wah, ghulâ ghi' ngèdhâ'â. Mon ghi' buru la temmo sambutan. Tèdungnga bârâmma. Dhâddhi ghulâ jâgâ dhâggi' kol 3. Ta' la molè kabbhi. Èngghi, kan? Ampon, sudah. Dhâddhi mangkèn ka'ènto dât-ngodâdhân aghâbây sèttong kagiatan kabhâghusân, enga' mangkèn panèka, para rabu, sèttong nè'mat rajâ èkaandi' dhisa Sera Tèmor, Kampong Kebbunan. Betul? Torè, du'aaghi dhâr istiqomah. Karena terus terang loh, Pak, Bu. Orang-orang yang akan menghancurkan Islam itu yang dihancurkan bukan yang tua-tua. Mon sè towa rè la ta' iyâ jâbhi jâ la. Dât-ngodâdhânna, Pak. Bilâ la dât-ngodâdhân ka'ènto rosak, sudah tidak punya kegiatan positif. Justru dât-ngodâdhân ka'dinto ngalakonè kalakowan sè ta' èridhoi Allah. Rosak generasinya, maka jangan harap ke depan ka'ènto ada pemimpin yang akan mengganti pemimpin-pemimpin saat ini. Mengapa demikian? Syubbanul yaum rijalul ghad. Pemuda saat ini akan menjadi pemimpin di masa depan. Ocol pottrana sampèyan mon lebur kalakowan kabhâghusân, jhâ' rè'-tarè'. Ella, na' ella, mon kabhâghusân ocol. Kè mon kajhubâ'ân tajâ. Tanya'aghi, kontrol. Jhâ' tokol. Mon la omor-omor 19, 20, 21, jhâ' tokol, jhâ'. Nokol kèya, wah. Dhâggi' pas sampèyan pas ngoca', "Engko' ngèdhing kabhâr can bhânterro ka mabârâ', iyâ. Ana'na anu, iyâ." Enten, mar bân ngoca', bân. Dhâggi' empeppo' bân komen. Arowa ana'na pas ngoca', "Iyâ, mayu, Pak." Mon sampèyan andi' èlmo cimandi', ghulâ padâ andi' èlmo pancasona, ngoca' napa? Wah, bârâmma. Jhâ' dhân-ngodâdhân mangkèn nèka makè aghâbây napa la tao lèbât YouTube. Betul? Di YouTube itu lengkap, loh. Aghâbâyâ napa bhâi. YouTube bagus rèya channel. YouTube aghâbâyâ bom bâdâ. Bâdâ. Cara merangkai rèya, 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 petasan besar. Tarèngnga bom, roh. Apa teng sè kotak mati ya, iyâ. Makè ghun nga' cebbi lètè' ngarè paè keroko'. Ronto makè gigit. Menurut saya, kita ka'dinto sebagai orang tua harus lebih waspada ngontrol anak sekarang daripada dulu. Caranya, ajak mereka untuk melakukan kebaikan. Dhigghâl makè ta' akompol nga' nèka. Dhân-ngodâdhânna kan bâdâ è lowar, ro. Torot. Dina, jhâ' ro ta' patè ngèdingngaghi mon ka pangajiân. Iyâ. Anu napa, kè? Kor la berri' peranan ro la poko'. La berri' tugas jhâ' apa, ro. Bân mènta sombhângan, yâ, iyâ, ko' mabâdâ pangajiân. Siap. Aro makè sapa èpèntaè? Adâ' todus, sedodâ. Orèng ghi' buru toron di mobil, wah, ngoca', "Sombhângan, Pak, Pak, sombhângan." Karena dhân-ngodâdhân nè adâ' rem, dâ' apa. Èngghi, kan? Mangkana para rabu, calon-calon orèng sè èpadhâddhiyâ kemanten, kemanten bom bunuh diri itu kan ngala'-ngala' dhân-ngodâdhân. Dicuci otaknya, diberi doktrin-doktrin yang bahaya. Akhirnya mereka ikut. Bah, mangkat pas, attas pas bâdâ bom, mah. Nèka mon dhân-ngodâdhân. Maka dâri ka'dinto ghulâ cè' sennengnga. Ayo dhisa-dhisa laèn, kampong-kampong laèn, galang mereka untuk dhân-ngodâdhân dhâddhi dhân-ngodâdhân sè bhâghus. Yâ, pakèng para bâdâ no-anona rowa nè sakonè' dhân-nyalèndhân. Biyasa nyaman dhân-ngodâdhân. Sè ta' biyasa rè towa mon ghi' dâ' mangodâ kan dâ' iyâ. Hah? Mon na'-kana' ngodâ wa matowa rowa kan dibâsa kalakowanna, tapè ghi' cè' ngodâna. Bagus. Kan bâdâ oca', koro, dewasa itu tidak harus tua. Betul? Dewasa tidak harus tua. Kadang masih muda, kata-katanya sudah penuh hikmah dan dewasa. Bâdâ towa kèng na'-ngana' menurut. Ajora èpakala' na'-kana'. Wah, mon abhântarèng bâbinè' neng yadâ. Ajora gaulan bân dhât-ngodhâdhân, wah. Jadi lopot, sambi kabâlâ, la molèya, wah. Lagi? Dan ada yang perlu diketahui adalah, diancam bân Ghustè Kanjeng Nabi, mon bâdâ na'-kana' ngodâ ta' hormat ka sè towa, sè towa ta' sayang ka sè ngodâ. "Laisa minna man lam yarham shaghirana wa yuwaqqir kabirana, ay wa lam yuwaqqir kabirana." Bukan termasuk golongan kami, kata Nabi Muhammad. Orang-orang tua yang tidak menyayangi pemuda-pemudanya dan yang muda tidak menghormat kepada yang tua. Dhâddhi sè seppo, sayangi sè dhât-ngodhâdhân, beri peran, jhâ' ya-ciyaèn. Wah, jhâ' ghun lakona rè-kèrè jiyâ. Sampèyan mon orèng ma' èkoca' rè-kèrè, rè-kèrè rè budhun pate. Halo? Halo? Rè-kèrè rè budhun patè, jhâ' ngoca' rè-kèrè mon kana'-kana'. Ngghi? Padâna bhâreng lakè' pas ngoca', ètanya'aghi, "Bhâreng sèra sampèyan, Ka'?" "Yâ, bhâreng Pa' Loppa'," èko. Binèna èkoca' Pa' Loppa'. Sampèyan èngghi angghep Pa' Loppa'. Polana segghut ceppa'. Dhâri ka'dinto, ngèrèng. Èng ghulâ. Halo. Dâ' iyâ, jhâ' mon tadâ' kabel. Mon bânnè kabel langsung, jhâ' bâk terganggu. Makè morèd bhâi, makè ghuru mon ta' patè bâdâ kabel, pegghâ'. Pegghâ', pegghâ'. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Bersek-resek. Dâremma deh. Nèka bukka'. Tes, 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 tes. Angghuy empèyan. Aduh. Tes, tes. Oh, nyaman, pon. Èhona, alhamdulillah. Tao saja. Nyamanan dâ' iyâ la. Nyamanan sesap-kesap, ro, tèmbhâng becca. Kenapa entah ada iya, pon, langit. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Kaulâ bâdâ sè matorraghi ka sampèyan urusan dhât-ngodâdhân, èngghi? Na'-kana' ngodâ nèka mon terro bhâghussa, dâ' remma usaha orèng seppo. Bâdâ tello' usaha rèng seppo kaangghuy dhât-ngodâdhân bisa dhâddhi bhâghus. Sè partama, parèngè conto bhâghus. Nomer dua, jhâ' ghun berri' conto, tapè parèngè fasilitas otabâ alat sè bisa nojjhu ka bhâghus. Sè nomer tello', du'aaghi ma'lè dhâddhi rèng bhâghus. Nah, ya, nemmo la. Kok ghi' buru nemmo, rè? Ya, ta' apa can engko'. Ya, mon ta' tarèma, mah, tapi dhâddhi dhibi'. Sè partama, parèngè conto, sampèyan makè dâlâ dângnga' lè, anu, bâbâjâna, ghighina. Empèyan nyorowa ka ana' alako bhâghus, tapè mon eppa'na bân embu'na ka'dinto ta' aberri' conto bhâghus, ghân bilâ bhâi ta' kèra toro' bân potona. Betul? Sehingga para rabu Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Abbas, sapopo dâri Ghustè Kanjeng Nabi, karena pottrana Sayyidina Abbas, memahami bahwa jika ingin memperbaiki anak, orang tuanya dulu diperbaiki. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Anfusakum buru, wa ahlikum. Wahai orang-orang yang beriman, jagalah diri kalian. Diri kalian dulu jaga. Wa ahlikum, dan keluarga-keluarga kalian. Jaga dari apa? Dari api neraka. Abâ'na dhibi' pateppa' buru na' potona. Oh, apal-pal na' potona soro abhâjâng, eppa'na ta' abhâjâng. Tèdungan ta' kèra abhâjâng, jâ'. Mon eppa'na ta' abhâjâng. Apa polè ibu'en? Pas ta' abhâjâng. Wuh! Èdingngaghi. Pengumuman. Manjhengnga. Lè bâdâ lakon YouTuber, rè. Lè ta' la mèkkèr pèssè malolo. Dinner. Ya, tandhâ kangko' la toron. Mara èdingngaghi. Kaulâ ghi' abhânta ka nèka, Pak. Polana sè semma' bân ana' arèya. Sampèyan ko'-roko' pon. Noro' ngajhi kèya, ya. Ngartè bâ'na, Bing? Bu, sampèyan nèka mon ta' abhâjâng, la oddhiyaghi samènggu. Mon ta' sompek tampèlèngan calon muslim. Bhender? Mon ngoca' èngghi berarti marè ta' abhâjâng. Haram kok ghun nyoba' ghi, Bur. Ya, jalan nang, nang. Ente elu nang, nang. Embiyan pernah seminggu ta' abhâjâng, pernah kan? Iyâ, haid rowa. Bâh. Ma' ta' lem ngartè. Kan ko' ta' bângal abhânta kèya. Polana nèka ta' toman haid. Dhâddhi embiyan seminggu ta' abhâjâng, pernah? Bâdâ sè satengnga bulân ta' abhâjâng, pernah? Ko' ma' cè' abit dâ' iyâ. Ta' nèser ka lakèna. Satengnga bulân. Jhâ', mon sataon, yâ. Dârâ apa jârèya, ya Allah? Sataon nèko, ya Allah. Tugas apa? Hah? Oh, lakèna dhâddhi tugas tentara. Dhâddhi binèna. Aro bânnè haid, Bok. Aro istirahat. Oh, can ko' mè' apa? Apa jârèya kalowar dârâ-dârâ sataon? Ya Allah. Sataon. Pojhur embiyan mampu, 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 mampu. Malar moghâ terros èparèngana mampu. Sè lakè' alako, sè binè' malar moghâ ta' alakèya. Malar moghâ èparèngana mampu, marè mampu, marè mampu. Amin, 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 amin. Malar moghâ iman parèngana tebbel. Embiyan mon alako cè' jhâuna. Kabâlâ ka sè binè'. Engko' alakowa, yâ, kèng bâk jhâu bâk abit. Sènga' ko' matoro'a. Sabâ sè karè salokkè' rowa. Jhâ' o-parao ka sapa. Jhâ' dhu'-palandhu' ka sapa. Dântè'aghi engko'. Sèdingngaghi. Yâ, jhâ' engko' ghun malaè. Ma'lè anapa? Ma'lè sala? Iyâ, mana? Bos kangko. Wahai para sabâ. Sèdingngaghi. Sampèyan bilâ ta' abhâjâng sabulân, sompek ta' sompek? Ta' abhâjâng samènggu, sompek ta' sompek? Satengnga bulân? Ih, sompek. Bâdâ ta' abhâjâng sabulân, bâdâ marè lahèr, roh, nifas, roh. Nifas. Ghi, sompek. Mandiyâ bhâi sengka. Èngghi? Biyasana mon haid-haid, roh, dhi ghulâ ghu ta' mandi jâ. Naro, cèr-kalacèr bhântana. Bâdâ sè mandi, bâdâ sè lesso. Èngghi, bhender, ghi? Lesso, kan? Apa ro, ya, mau beraktivitas, lorot ngarot ngono. Adhu, bhender orèng, dinna' arè kot-bâkot. Betul? Itu rawan, rawan semuanya. Rawan, rawan begituan dan juga rawan emosi. Lah, coba, mon lakè'an sè abhâjâng malolo, pakellar papeggellin, tapè ghi' andi' fungsi kontrol. Betul? Sampèyan mènabi asolat. Embiyan nèka mènabi asolat, fungsi kontrolnya tinggi. Kenapa? Karena imannya jân tèngghi. Memupuk iman, gitu loh. Mangkana kaulâ bân sampèyan, ana'na ka'dinto para rabu sambi jâgâ. Jhâ' ko'-tako'. Bilâ la 10 taon ta' abhâjâng, pokol. Pupu. Paham? Pokol. Tapè pokolna jhâ' sampè' nokol mowa. Bahaya. Mon enga' lakè, sènga' ollè mokol rèng bâbinè', kèng jhâ' sampè' pokolan sè membekas, darban ghaira mubarrih. Pokolan yang tidak membekas. Caranya bagaimana? Ada ulama memberikan cara, nyarèyaghi siwak pokollaghi. Berarti ta' èbâghi mokol, berarti, yo. Kèng ghulâ lambâ' pajhât toman berri' penelitian. Tampèlèng bengkas. Èpokol dinna' ampo kasellèyo. Monteng. Mon monteng tanja. Aro ampo, ampo wah cekka. Iyâ, dâ' iyâ. Nah, dhâddhi, nah, ma' ngabâs ghulâ sampèyan jhâ' lajuwânna. Para rabu, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Mon ma' pas toju', arapa? Ma' bâdâ ghâng-dhâghâng ta' patè kowat mental, bilâ pajuwâ. Pon, para rabu, tarètan ghânèka, polana segghut tatemmo. Bâdâ polè bâk lempo, dâ' emma la. Ma' toju' kèya. Lesso yâ, Bu. Iyâ la, iyâ, iyâ. Toju', toju', Bu. Odhu polè. Jâr-lanjâr, dâ' emma la polè. Adâ. Hah? Oh, ta' entar, lesso ngaranè. La jhâ' ngoca' sakè' nèser. Kacang tako' ta' paju. Èdingngaghi. Dhâddhi, para rabu, ayo fungsi kontrol ka ana' ka'dinto, terutama bu-ibu, mon ta' abhâjâng, jâgâi pakejjem. Jâgâ. Bhâjâng, cobi' dinna' nè, Pak, cobi'. Jâgâ. Paham, ghi? Nah, pon. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapi mengontrol mereka untuk tidak memakai mukhaddirat. Apa mukhaddirat nih? Ya narkoba, ya minum-minuman, minum-minuman keras. Caranya bagaimana? Berilah mereka kegiatan-kegiatan positif, pasibuk. Insya Allah salamet. Salamet. Ya, mon ta' bisa nèka, bânnya'an nganggur. Nganggur rè bahaya. Polana pèkkèran rowa ajhâlân man-dhâman. San la ajhâlân, pas nyarè fasilitas. Lha, rèya sè rèpot. Mangkana jhâ' bur-lebur nganggur. Mangkana ca'èpon Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, "Al-harakah barakah," beraktivitas itu barokah. Enga' sampèyan nèka aktivitas berangkat dari compo' entar ka kanto, mangkèn pas bâdâ pangajiân, ghi' buru bâdâ sambutan, sampèyan toju' è ka'dinto, seggher, mangkèn bânnè ghun adhâ'âr dâlem lèsan malolo, dhahir adhâ'âr, tapè bhâten jhughân adhâ'âr, maka insyaallah kaulâ bân sampèyan arè mangkèn ka'dinto salamet dâri alako dhusa. Molè dhâggi' iyâ bâdâ polè. Maka nyarè polè pangajiân, nyarè polè dhikèran, bân marèn bhâjâng jhâ' ambu sampèyan adhikèr, betul? Baca karowa istighfar tello kalè. Astaghfirullahaladzim. Ètambâna padâ. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tello kalè. Marè dâi pas baca, "La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma antas salam." Baca. Ompong satèya, terutama jârèya, "Allahumma antas salam." Satèya bânnya' musibah polana. Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam. Engkau adalah Zat Maha Penyelamat. Dari Engkau keselamatan, dan bahkan kembali kepada Engkau keselamatan. Fahayyina Rabbana bis salam, hidupkan kami dalam keadaan selamat. Wa adkhilnal jannata daras salam, masukkan kami ke dalam surgamu, rumah keselamatan. Amin. Tabarakta Rabbana ya dzal jalali wal ikram. Pas maca ayat kursi. Sapa orèng sè maca ayat kursi sakalèyan bân marèna abhâjâng, maka dhâbuna Kanjeng Nabi, adâ' sè bisa lang-ngalangè orèng jârèya maso' sowarghâ kecuali matè. Artèna mon orèng istiqomah maca ayat kursi sakalèyan bân marèna abhâjâng, maka orèng jârèya mon matè langsung maso' sowarghâ. Ayat kursi ghun sakalèyan. Dâri bacaan napa, Ki Musleh? Bânnè dâri bacaan wa ilahukum, langsung Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Pas maca subhanallah 33. Alhamdulillah 33. Allahu Akbar 33, 33 kalè 3, 99. Pas tambâi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir sakalèyan. 99 tambâ sèttong pas dhâddhi 100. Lambâ' Kanjeng Nabi pernah èmatorè para sahabat, "Ma' nyaman rèng soghi, Nabi." Adâ' remma. Rèng soghi abhâjâng, ghulâ abhâjâng. Rèng soghi apasa, ghulâ apasa. Kèng rèng soghi azakat, ghulâ narèma. Ma' ta' nyaman. Ghulâ padâ terro azakatta, ghulâ padâ terro asadhâka'a, kèng ghulâ ta' andi' sè èkasadhâka'a. Dhi-budhina Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Bân ta' tao bacaan marèna bhâjâng, Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, pas ètambâi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sakalèyan." Ajâriyâ mon èbâca padâ ghânjhârânna bân orèng soghi sè asadhâka. Oh, nyaman. Rèng soghi sala asadhâka paghi' maca ghânèka, berlipat ganda. Amin. Moko'an mon ommat Nabi Muhammad. Wuh! Èparèngè dâ' sabârâng. Pas adu'a, sapa orèng sè adu'a marèn bhâjâng ta' ètola'? Maka mon marèn bhâjâng jhâ' pas langsung ondur adu'a. Bhender? Mon rè-sorè marèna marè asar, maca, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas sami'ul alim." Tello kalè. "A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq." Tello kalè. Dhâbunèpon Kanjeng Nabi, sapa sè maca jârèya, rè-sorè èjhâmin salamet sampè' ghu-lagghu. Ghu-lagghu mon maca salamet sampè' rè-sorè. Arapa ma' bâdâ lagghu sorè? Karna lagghu bân sorè rèya tempatta mustajab, bâkto sè mustajab. Maka èkaandi' orèng wallina Allah, ngastètè mon bâkto ghu-lagghu, ngastètè mon bâkto rè-sorè. Anapa? "Wasabbihuhu bukratan wa asila." Dâ' Mangkana mon cè' payana, jhâ' tèdungan rè-sorè. Ampo ghâ'-jâghâ'na theng-mathetteng. Ngen-rengen. Kecuali cè' payana ngangko'. Kèng mon bisa, èjâ-kajâ. Mon ta' bisa, ngèdhâ. Mon ta' bisa, nga' ghering, kok matè lagi ghering. Tèdung. Tubuh juga butuh asupan gizi. Apa? Ngèdhâ. Karena mon orèng la cè' payana, aro berarti aro mènta satèrèk. Abina la mènta satèrèk, ro. La iyâ, ro. Ghulâ sekkut, ghulâ. Mon ta' parcajâ, congo' sopir ghulâ, ta' la ngèdhâ, ro. Makè ju'-toju' nèng. Jhâ' bântaè, ro, jhâ'. Maka mon sopir Kè Musleh panèka, bân Musleh sakalè. Dhâng-kadhâng poko'an èberri' bântal tèmbhâng ngakan. Mon tèdung, buh, nyaman. Makè ghun terdeb sakejjhâ', nyaman. Kèng mon tèdung malolo, yâ ta' nyaman ghi. Nyok, nyok. Poko'an jhâ' bâdâ ghellunna, la. Nyamanan dheng-seddheng rowa. Khairul umur awsatuha, betul? Palèng bhâghus saparkara sè nga'-tengnga'an. Pokok sè tengnga la nyaman. Bân mèkkèr dâ' sapolè. Oh. Pajhât dâ' polè. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, dâ' remma sè partama, berri' nomor dua, èdingngaghi, parèngè fasilitas kebaikan untuk nuju kebagusan. Apa, Ki Musleh? Romana jhâ' padhâddhi kamar kabbhi. Padhâddhi apa? Pabhâjângan sèttong. Nyamana mihrab. Ghâbây jârèya, ghâbây pabhâjângan sèttong. Ghâbây napa, Ki Musleh? Ghâbây bhâjâng, malè abhâreng, dhâggi' tahajjud abhâreng. Ngajhi Qur'an, mon parlo tadarus bersama, kèng ta' kèra. Polana bânnè pasa'an. Kèng pasa'an bhâi ta' tadarus abhâreng. Tadarus cèr-kalacèr. Betul? Bâdâ lakèna entar ka masjid, bânnè entar tadarus, entar nyarè kopi. Entar nyarè kopi, entar nyarè rèng-ghurèng. Marè ngopi, pas roko'. Marè roko', pas sot-ngerosot kè tabu'. Arapa, kopina la tompes. Rèng-ghurèng la tompes. Justru sè ngajhi Qur'an ta' mèlo. Adâ bân orèng mon bâdâ rèng kapatèyan sè èkarebbhu' bânnè mosolla, tapè entar ka kobhurân. Ngalè ta' ngalè, ghun co-ngoco ka rèng sè ngalè. Bâdâ, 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 bâdâ. Berarti bânnya' palakona dinna' rèya. Ngalè ta' ngalè, ghun co-ngoco ka orèng sè ngalè. Pangoca', "Ma' lemmes kana'." Yâ. Cora' merrè rè, merrè rè. Ghun tokang co-ngoco dâ' iyâ, padahal abâ'na ta' tao ngalè. Sella para' marèya, sella karè bersè'na, pas nelpon ka sè patèyan. Para' marèya la nasè'en kèrèm. Aduh, orèng apa jârèya? San mayyidda dâteng sapa' ka mosolla, bi' kèyaè paparèksanè. "Mayu sè abhâjânga," pas ngoca', "Ta' langkong, Kèyaè, najis." Mayyit rowa sè èkabhuto du'a. Mon sakalè kobhurân la ghâmpang. Ghulâ cè' cocok mon neng kottha, ghuru. Wah, bâdâ petugas khusus, pampa' èbâjâr, wis la. La ta' ro'-noro' jâ. Kan bâdâ kan neng kottha, ghuru. Anggota, wo, jhâ' ngalè kobhurân iki bisnis. Tèmbhâng dâ' iyâ ghun co-ngoco. Mon bâdâ orèng matè, jhâ' toro'è bânta. Jhâ' toro'è kokos, aroko'. È budina kathèl. Matè kol bârâmpa, man? Can malaèkat. Awas lagghu'. Endâ' bu' sala. Jhâ' toro'è kokos. Tapè toro'è La ilaha illallah. Huh, marè, ngghi. Arè lakar. Duh. Lagu keramat, rè. Duh, ya Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur. Nangès sè binè'. Kadhèla, kadhèla sambi ka tanè'na. Wah, ngangghuy adzan keramat, wah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iddana bârâmpa? 4 bulân 10? Adâ' la ollè 2 bulân la WA-an bân lakèna. Dâ' emma ri'-bâri'na sè nangès dâlla bârâ matana, ro. Duh, lalakèya polè. Lalakèya polè. La nemmo panompang anyar. La nemmo panompang anyar. Ta' sesuai bân. Mangkana, can rèng Madhurâ, lebur, ghulâ sok maso' akal, ya. Dâ' macam. Mon bâdâ rèng matè lakèna, mon nangès ro cè' sarana, kas marè. Iyâ, Jan, iyâ. Kèng mon ta' patè nangès, Jan, abit. Dhâddhi mon sè dâlla dâ' iyâ, lekkas, ro, lekkas, ro. Tapè ca'an kèya, kèng iyâ bâsaghi. Ongghuwân. Lekkas nemmo panompang. Iyâ, padâ makè lalakè' dâ' iyâ kèya. Mon lalakè' kan ta' osa nangès. Jhâ' dâ' iddana, ta' iyâ? Kan bâdâ lambâ' ghuru can carèta kèng ghulâ, mohon maaf. Saya tidak tahu sendiri, kan bâdâ can carèta lambâ'. Èkobhurraghi sè binè', ta' langkong, ta' langkong, jhâ' èkobhurraghi. Ghulâ nè ghânjhârân èlang, pon. Binè ghulâ matè. Nyarèyaghi ghâllu. Kèng apa iyâ, kèng ta' kèra ra, kèng ghun carèta jadi. Tao pola, kèng dhu' remma jhâ' kita èkobhurraghi. Duh, ya Allah, kok ma' carèta rèya, kana'? Dârâmma salamet. Dhâggi' wah molè, wah temmo. Ghi' wah ngoca', "Jhâ' ghi' Musleh carèta rèya, wah, perèyan kako dhâggi', wah." Dârâmma salamet, ana'è. Daripada wa-towa lakè sè binè, daripada wa-towa, ya Allah. Terus sampè' aton-tonton sampè' ro-kèro. Iyâ kan, tanangnga kèro, kèng pagghun ghi' ton-tonton. Mayu, dâ' emma. Pangajiân. Pangajiânna sapa? Iyâ kan engko' la tadâ' la. Mon la cè' towana, bân. Iyâ, kok mon odi' lagghu' du malem. Jadi ini bagi kana', wè. Para rabu, lanjut. È compo'na nèka berri' fasilitas-fasilitas. Qur'an papaddhâng. Sabâ'. Kèng nya'-bânnya'an ghun sabâ'. Èbâca ta' èbâca jâ? Sampè' ambung. Buru mon bâdâ kamatèyan, kèyaè wah adhâbu, "Maca Yasin, Yai." "Èngghi, Kèyaè, èngghi." "Kemma?" "Oh, wah, patebbuk, wah." Kojok ngebbul. Boto'an maghi makaèn. Ca' bit ghâllu ta' èbâca. Arapa jâ? Tasbih, tasbih, tasbih. Sediakan. Karena perlu fasilitas-fasilitas kebaikan itu. Ya. Mon parlo para rabu, televisi sampèyan motoren TV Mekah, ro, sè Qur'an tok. Ollè lebur, Pak. Alhamdulillah. TV-na maca Qur'an orèng enjâ'. Nah, apa? Ti, nama lè TV maso' sowarghâ. Orèngnga cècèr. Di fasilitas, betul? Nah, coba, sekolah-sekolah itu kalau bisa harus ada tempat ibadah, musholla atau apa. Biar ada teman-teman yang mau sholat ada tempatnya. Betul? Kadhâng-kadhâng para rabu, coba. Ma' bâdâ è masjid, jeddhing adâ' aèngnga. Bâdâ kadhâng. Ma' ibadah. Kènèserrè tako' la karè mokka' lebbâr. La marè akemmè pas nyongngo'. Loh, madâ apa? Padâ emma' arowa. Ya pocor bâdâ nèng aghâma bâdâ istinja kan. Nyambi bâto. Tisu padâ. Malakè mon binè' pas bârâmma rèya. Jhâ' rèng masjid coba, tadâ' fasilitas aèng, dâ' napa? Dâ' remma sè sholata? Jâgâ masjid nèka, Pak, ta' langkong. Masjid itu cara memakmurkan masjid, kata ulama, bukan hanya bis-sholati fiha, bukan hanya sholat, tapi wa ja'liha wahatan lil mu'minin, wahatan lil aminin. Jadikan masjid itu maperna kaangghuy orèng sè aman. Pernana dâ' remma? Jeddhing pamapan. Mon ghun entar ka tempat pangemmèyan, bo, mon bâdâ orèng akemmè nèng masjid pagghun nyabâ pèssè, Ka'. Jhân ghâghâ rowa. Coba empèyan congngo' masjid-masjid Bhângkalan, kan pan-mapan, pinggir-pinggir jalan. Èjâgâ rowa, fasilitas jeddhing èjâgâ. Aghârowa kotak amalnya possa' manono. Sabâb bis-bis dâteng pas mandi, pas nyabâ'. Kan sanèka. Ta' osa pèsoè, jâ'. Haram mandi kalau tidak, ta' osa haram-haram, jâ'. Pagghun nyabâ' rowa. Bilâ masjid èpamapan, jeddhing èpamapan, fasilitas èpabhâghus. Pernah orèng. Wahatan lil aminin. Jadi begitu. Jadi kaulâ bân sampèyan kadhâng-kadhâng ingin kebaikan tapi tidak punya fasilitas kebaikan. Lo, ma' gimana? Cengngeng. Terro maca Qur'an, kèng ta' andi' Qur'an. Terro awirid, tapè tadâ' tasbihna. Oh, ghulâ Kè Musleh ta' toman tong-bitongan, Kè Musleh mon awirid. Ada apa? Jhâ' rèng Allah mon aberri' nikmat ta' tong-bitongan. Dhu apa bâ'na? Mon tadâ' bitongan, tadâ' muhaddad. Muhaddad nèka artinya dibatasi atau ditentukan. Sulit loh kita loh untuk dzikir pas istiqomah. Huh, mon èbitong Kè Musleh sholawat ghulâ saarè samalem 2000 èko. Ma' ètemmo, jhâ' ghulâ akebbhi' manono. Ah, bisa jâ. Bâdâ rèng ngajhâk abhânta, bhânta pagghun. Bâdâ roko' èpatoros. Tapè mon bâdâ tasbih, kita punya ukuran. Setiap hari kita punya bacaan. Dan itu dianggap wajib untuk kita. 1000 lah sholawat setiap hari. 2000 lah sholawat untuk setiap hari. Sampèyan awajibaghin. Tennang sampèyan. Duh, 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 duh. Kita marè kok lindung 200. Ta' bhânta jâ, Pak. Jadi begitu. Tapè sampèyan mon ta' tasbih, itu di mana? Oleh karena itu, Rasulullah seringkali memberikan hitungan dalam bacaan. Ma'lè bâdâ nga' ghânèka. Sajâ'èpon Ki Sufyan Miftahul Arifin Sokoraja. Bacaan sholawat nariyah 4444. Aro jhâ' bâ-obâ, aro dâri Imam Qurtubi rowa, aro sè jelas bâdâ rahasiana. Dhâbuna Ki Sufyan, koncina labâng nèka padâ konci, konci adâ', konci budi, padâ konci. Kèng ghârighi'na ta' padâ. Mon ghârighi' konci adâ', jhâ' pamokka' konci budi. Paham, ghi? Dhâddhi mon 4444, jhâ' bhândhing bân sè 11. Paham? Jadi begitu. Mangkana kaulâ bân sampèyan, makè la ngoca' nyon, "Sebagaimana mendapatkan pahala begini, begini, begini." Orèng kan ètemmo lessona, Pak. Jhâ' kok ajrukum biqadri nasbikum. Ghânjhârânna sampèyan nèka napa pètorot lessona sampèyan. Jhân lesso, jhân rajâ ghânjhârânna. Kenapa? Karena yang dimaksud perjuangan harus ada pengorbanan. Berjuang tanpa berkorban bukan berjuang. Apa? In-mainan. Lah, sampèyan entar ka kanto kan berkorban. Pickup apa bârâmpa? Terro pentol ghi' mellè. Betul? Enga' ghulâ abhânta nga' panèka. Èsangko tao jâ, lesso. Betul? Nèka ghulâ berkorban. Nèka nyamana, sampèyan juga begitu. Karena apa disebut berjuang? Karena Anda, mon berkorban kodhu sabbhâr. Arapa ma' sabbhâr? Kodhu pangkalowar pèssè, kodhu pangkalowar tenaga. Paham, ghi? Bâdâ wah orèng ngoca', "Saya sudah berjuang." Apa pengorbananmu? Tidak ada. Loh, cinta itu bukan cinta sejati kalau tidak dapat dibuktikan. Mana pembuktiannya kalau itu cinta sejati? Betul? Khawatir ko' tako' ghun ollèna bibir. Mon ghun ngoca' cinta, makè engko' ngoca' ka rèng 200 cinta, tao. Embiyan ngoca' cinta ka Kanjeng Nabi. Apa buktinya? Saya betul-betul cinta kepada Nabi Muhammad. Buktinya apa? Saya sholawat dalam sehari 10.000. Betul. Engko' arè cinta ka Kanjeng Nabi. Apa buktèna? Ya, pokoknya cinta. Boh, arè bânnè urusan pokokna rèya. Tapi urusan jârèya berkorban apa tidak? Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, ngambiyan nèka bânnè kèng ta' katondhu, kèng jâ-kajâ. Laèn, pon. Èdingngaghi. Palèng rawanna bâkto katondhu jâ mangkèn, dâ' budi kol 12. Terutama ra'-para' sobbhu. Dâ' iyâ la. Enga' mangkèn, man-nyamana tèdung nè bânnè man-nyamana pangajiân. Ma' embiyan aberri' kol 12, ghi? Dâ' budi kol 12. Iyâ, jâ' tadâ' polè. Ma' ètarèma. Anapa? Embiyan nèka diajak berpikir, bhâdhân embiyan mangkèn nèka kalowar pello. Kan lesso kabbhi nè. Pèkkèran lesso, arè lesso. Di-budina mah dâ' iyâ. Orèng aghellâ', noro' aghellâ'. Padahal ta' ètemmo apa sè èkaghellâ'. Si, sebagian ngèdhâ jâgâl, ya. Iyâ, ma' ghun engko' sè bâbân ta' abân ngèdhâ. Jhât rawan la, ka. Kèng sè lebur napa nè, mon orèng ngantok? Orèng ngantok nèka, Jan, sè ngantok nèng sè nèka, itu tidur paling nikmat. Mon cè' ngèdhâna, ghuru ta' nikmat. Jhâ' la tadâ'. Embiyan mon aghellâ' sè cè' nikmat sè ghi' partama, sè iyâ, ro. Aro pas ro ambur. Makè bherri'na samiliar tandhâ jâ. Padâna wai soro ambu sakalè ngadâ. Ta' bisa jâ, aro nikmat, ro. Kèng ghulâ bân embiyan malolo, sè èkanggep nikmat pas pèssè. Awai jârèya nikmat. Kor jhâ', èdingngaghi. Kor jhâ' pamonyè. Mon èpamonyè can èla'-ghellâ' bân sètan. Jârèya kadhâng pas jâ' lebur ka lebur. Wai! Bâdâ kadhâng, yâ. Wai! Pang moca. Aduh. Wai! Èdingngaghi. Ella jâ' dâ' iyâ. Totop. Halo. Lè ta' kamaso'an reggu. Sètan can maso'. Sala sètan maso' menguasai sampè' ka urat-urat saraf, dârâ-dârâ èpaso'è sètan, di-budina pas kalakowanna tan-nyètan. Padâ ètemmo antara sètan bân orèng. Arè orèng apa sètan? Apa sètan apa orèng? Pangoca' satengnga sètan, satengnga orèng. Ah, Allah. Alhamdulillah. Ghi' bâdâ sè ngèdhâ? Selamat tidur. An, lanjut. Lè bârâmpa, Bâr? Sè katello', Bâr. Karè 7 mennit. Din. Arapa? Enjâ'. Arapa, Cang? Ollè 40 mennit. Iyâ, iyâ. Endâ' ghâllu, èdingngaghi. Ghulâ ngoca' ghi, Bro, ollè bârâmpa, Bâr? Engko' ngoca', ko' ambuwâ, dâ' iyâ. Ma' ghighir bân jâ' ko' ghi' ta' ambuwâ. Wes, èdingngaghi. Mara kana'. Ko' padâ orèng ghi. Padâ lesso ghi, madâ padâ. Nomer 3. Ya, biyasa, rèng bâjâr. Mana nang nanja' la ghellâ' molod. Nomer 3, kapèng tello', iyâ rèya, èdingngaghi, fasilitas bâdâ la, iyâ. Aberri' conto bâdâ la, ha? Du'aaghi. Du'a. Èberri'na ca'-bâca'an bân ghulâ sampèyan. Jâsa'an deh. Jadi, bâ'na ghi' aghellâ', bâdâ bâcana ghellâ'. Lagi, gratis rèya. Ta' osa syuting, jâ'. Apal rè, mon ta' apal rè, mayu molè. Enteppa' ka orèng pan-apan ongghu. Apal pagghun apal. Bâdâ lagi. Iyâ. Ta' langkong, operator. Engko' saporana ghi' nyabâ' dinna'. Tako' ghighir, rowa. Sè ngènom, ana. Bismillahirrahmanirrahim. Ènom, yu, jhâ' ngabâ ka engko', bân, yu. Ini lagi. Dan dimma bâdâ? Pul, dimma, Pul? Dissa, Pul? Oh, iyâ, Pul. Si Pul. Kanca ghulâ ghânèka. Ghulâ andi' tarètan, kan, to ponakan ghulâ kèng ngoca' alè' ka ghulâ. Wah, dhâghâng sabu. Rahman. Oke. Ghânèka, èdingngaghi. Hah? Oh iyâ, marè. Bânnè. Ghânèka ummina ghânèka sapopo bân ghulâ. Ummina ghânèka pottrana Nyi Rahmani. Nyi Rahmani nè pottrana Ki Abdullah. Ma' kaè jârèya. Sabu jârèya. Ghânèka ponakan sapopo ghulâ, kèng ngoca' alè' ka ghulâ. Polana ghânèka towa'an bân ghulâ. Iyâ. Bengki. Embana ghânèka nyamana Nyi Rahmani. Nyi Rahmani nèka lambâ' ta' tao kalowaran dâri dâlemma, bibi' ghulâ. Pottrana Ki Abdullah, ta' tao kalowaran. Mon tatemmo orèng lakè', wah, nangès, kancèng labâng. Kompoyya, dâri nyelèdâr ghi' jiyâ. Bânnè ta' noron, Ka'. Ta' padâ. Oke, pon. Bâ ma' kaè jârèya. Kèng malolo rep-ngerep. Enjâ', ma' manjeng adu apa. Dâmma bân, Man? Pon. Ghulâ ta' tao jâ' bâdâ kanto nè. Anto mon entar ka roma. Bârâs bân lè', "Boh, sapa rè, Cang?" "Ma' bâ'ân, Man." "Lako apa, Man?" "Tokang sabu, lè'." Biyasa, ma' dhâddhi ma' kaè kabbhi, sapa sè dhâddhi santrè? Biyasa, ta' ghi? Kaka' ghulâ bâdâ sè dhâddhi pejabat, kaka' ghulâ asli. È kamma? È Lumajang. Dhâddhi kabak. Pernah dhâddhi kabak Kesra, pernah. Wis aku. Majâdhi' ghulâ pernah bâdâ sè dhâddhi sekda. Bâdâ sè dhâddhi kèyaè. Yâ, macem-macem. Bâdâ sè juwâl sabu. Yâ, la din, macem-macem. Engko' dhâddhi tokang bânta. Yâ, la din. Pon. Kèng Ghântengan ghulâ ghi' kong ghânèka. Lang jhâ' majâdhi'ân ko'. Masa' pas kala kaponakan. Tan ghânèka manis kèya ghânèka. Pon, mènta ghi. Ghulâ ghi' buru. Ollè ta' dâpa' samènggu ngèssè'è pangajiân neng è compo'na kassa'. Ghulâ entar kadhi majâdhi' kaponakan, ka kompoy kassa' entar ghulâ. Entar ka kassa', silaturahim. Ngabâlâ jhâ' ghânèka. Arè tinggal. Empiyan Mon mènta'a dhâddhi na' poto sè bhâghus, ghi? Carana kadhi ponapa, Kè Musleh? Sanèka. Empiyan maca Fatihah pèttong kalè. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baca pèttong kalè. Baca? Marè baca pèttong kalè, angka' tanang, apa? Ya Allah, abdhina terro andi' ana' sè bhâghus. Na'-ana' abdhina sè parappa'na samangkèn sè meller-meller, ompama nyo'ona pasadhârraghi, padhâddhi orèng bhâghus, bhunga dhunnya akhèrat, salamet dhunnya akhèrat, semma' dâ' ka ajunan, cinta dâ' ka nabbhina ajunan, padhâddhiyâghi orèng sè ta' mellas, mellas dhunnya, mellas akhèrat. Iyâ, paham? Napa bhâi pon la bhânta sampèyan, jhâ' ro-noro' dhi ghulâ, ghulâ ghuna bherri' conto rèya. Marè sanèka, Langsung, Pak. Bihurmatil. Maca polè Fatihah. Bârâmpa kalè? Pèttong. Marè pèttong kalè adu'a polè. Sampè' pèttong kalè. Pètto' kalè pètto'. Makè saarè samalem biyan maca sakalèyan, ndak masalah. Paham? Sèra orèng sè ngalakonè kaifiyah otabâ cara enga' ghânèka, adu'a napa bhâi mandhi. Mènta napa bhâi. Kèng ghulâ mènta tolong ka sampèyan, sènga' jhâ' pakala urusan ana' ka urusan dhunnya. Dhâggi' pas polana ngoca' mandhi, dhunnya, pas ana'na kaloppaè. Dhâddhi ana', nèka ana'na sampèyan mon dhâddhi rèng jâ-molja, pakowa bhunga sampèyan, nè. Pandi ana' sasanga' hafal Qur'an kabbhi. Wow. Keren. Keren akhèrat. Betul? Mon pas sampèyan ana'na hafal Qur'an kabbhi, ghu'-lagghu' sampèyan dhibi' salaku orèng seppo duwâ'na, ulbisa walidahu tajan min nurin. Maka bhâkal èparèngana kalambhi, akan diberi mahkota kedua orang tuanya nanti di akhirat. Mahkota dari nur. Kemudian mator ka Ghustè Allah, "Alako ponapa abdhina, ya Allah, ma' èpamolja sareng ajunan? Ma' pas sampè' èberri' kamolja'an kadhi ka'dinto?" Maka Allah pas adhâbu, "Ana'na bâ'na hafal Qur'an." Sini, sini kaki. Fatihah bârâmpa? Marè pètto' pas? Adu'a. Pas ulangè polè sampè' pètto'. Berarti du'ana pètto'. Maca Fatihah berarti pètto' kalè pètto'. 49. Paham? Paham? Jadi begitu. Nggih, la nemmo. Tis gratisan. Hah? Ya, mon sampèyan entar ka roma, pas ta' nyambiyâ sabu kan. Paham? Kèng pèlak ka ghulâ kènè, ghulâ ngoca'è panyambina powan, dhâr tadâ'â marèn, bâ. Engkor men marèn. Majâdina co-koco. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâri ka'dinto, ayo kita bersama arè mangkèn punya usaha. Tiga usaha yang jelas. Beri contoh, beri fasilitas, dan doakan. Kaulâ bân sampèyan nèka mon nyarèya sanjhâta, jhâ' sanjhâta arè'. Asanjhâta du'a silahul mu'min. Du'a panèka sanjhâtana orèng sè andi' iman. Orèng sè andi' iman sanjhâtana du'a, perisai. Kaulâ bân sampèyan nèka mon sampè' adu'a, sè lebur adu'a, Allah senneng. Kaulâ bân sampèyan insyaallah pasalamet. Berhubung ojhân la toron, saka'dinto pamator, korang bân langkong nyo'on sapora, langsung du'a èngghi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد خير البرية، صلاة تسلمنا بها وتسلم أهلنا وأولادنا وأقرباءنا وأحبابنا ومعلمينا ومتعلمينا وأصدقاءنا وجيراننا، تسلم بيوتنا ومساجدنا ومعاهدنا ومدارسنا ومزارعنا ومكاتبنا وجميع محلاتنا وأموالنا من شر زلزلة الأرض وحركاتها، ومن شر الأمطار والرياح والصواعق وغيرها، ومن شر السيارة والطائرات والبواخر وجميع المركوبات وأنواعها، ومن شر الوباء والآفات والعاهات وأشباهها، ومن شر الجن والإنس والوحوش والطاغوت والشياطين ومكايدها، ومن التردي والهدم والحرق والغرق وجميع المصائب مختلفاتها، ومن كل بلاء في الدين والدنيا والآخرة، بجاه المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، بحرمة الفاتحة. Ngèrèng palèman secara tertib. صلى الله على محمد. صلى الله. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Ya Nabi, salam. Ya. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, Ya Habib, salam. Salawat.